Moriki ina matanitu levu o Idia. Ni saga tu le na momo dokai ina matanitu levu o Idia. E lia na vatu ni vanua qi sa la mai laveri kemu mata. Na vatu ni vanua, na ledra vatu ni vanua, na ulu ni matanitu o Viti, na momo na peresitedi ni matanitu o Viti. Ina ledra dela ni vanua. I Caumatalevu, edra mata na momo na Tui Macuata, e a tani Bolatawani. Macalamuni koto ga mai Verelevu ina vatu levu, dra mata na momo levu ni vanua Nadi, na momo na Tui Nadi. E lia na siga nikua, e tamulakucia na tamata, e tei tuvatuva vakalou. Na imatai ni gauna me la mai tara na bosebose kwa ni matanitu levu o Idia ina lemu ina Pasifika. Donia na madigi na vanua o Viti, na movara ni vanua ina toba i Nadi, ina ledra danudanu na momo levu na Tui Nadi, ina danudanu i Denarau. Na veivakatala ni matanitu, na veivakatala ni vanua. Sa ni a kogi na kemu qalovi. Sa soli vata qaya na galala ni lemu viqwaravi, lemu na viqwaravi la mai tara na bosebose kwa. Sa solia vata qaya na vanua. Sa dola via vemu, me mu tekivunia na kea vatu ni qalovi, sa la mai lave mu mata. Sa cele ke vitukutuku qa valeke. Ia vuadrau sa kei rogo. Ina levu matanitu levu o Idia, e mu mata na momo dokai, ina momo riki tavugi. A kacivi saka tiko na kamunaga vakaturaga. Kamunaga, na kamunaga ni vanua, na kamunaga ni veiwekani, na kamunaga ni matanitu levu o Viti, na nodra kamunaga na turaga na ulu ni noda matanitu, na turaga na peresitedi, na nodra dela ni vanua vakaturaga saka i Caumatalevu, na nodra itikotiko na gone turaga na Tui Macuata. Kamunaga na itukutuku, na kena itukutuku vakavanua sa rogo. A iqalovi saka vakaturaga ni waqa ni vakalele, ni kena maroroi saka tiko mai na iyau bula ni vosa ena loma ni matanitu levu o Idia. Lutu tiko na kena ikelekele na toba o Denarau ena mataka ni siga vinaka nikua. Kamunaga na kena itukutuku rogorogo vinaka sa rogo. Ni qalovi vakaturagataki saka tiko kina na ilakolako. Dua na ilakolako e sega ni vau ena nodatou dela ni vanua vakaturaga. Dua na ilakolako e mai lutu na kena ikelekele ena 133 na yabaki sa oti. Ra butu mawetaka saka tiko mai na itokavesi ni vanua vakaturaga na loma ni matanitu levu o Idia ena mataka ni siga vinaka nikua. Mai caka saka tiko na kena ivalavala vakaturaga. Rokovi sauvaki saka tiko na itikotiko vakaturaga, sa ka levu saka tiko na vakavinavinaka. Kamunaga na kena itukutuku. A iqalovi saka tiko ni waqa ni veivakaleleci. Vakaleleci voli mai kina na itukutuku ni kena maroroi na vosa ena loma ni matanitu levu o Idia. Matai saka tiko ni noda matanitu ena loma ni wasa Pasifika. Ra qalova tiko na waqa ni veivakaleleci oqo ena mataka ni siga vinaka nikua. A ka levu saka tiko na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na veivakaturagataki. Mai tekiduru saka tiko ena vukudra na itokavesi ni veiqaravi ena loma ni matanitu levu o Idia, ra dabe saka tiko na kena Kalou sucu tamata ena mataka vinaka nikua. Au kena tamata meu tekiduru, meu sovia na kamunaga, meu ciqoma, meu vakamanataka na kena itukutuku rogorogo vinaka. A ciqomi saka tiko ena moli na doka na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na veivakaturagataki. Maroroi saka tiko na nodatou loma ni matanitu. Kena itikotiko vakaturaga saka mai Draiba, na kena itikotiko mai Naiqasiqasi. Ra dabe saka tiko na turaga na iliuliu ni matanitu, na ulu ni noda matanitu. Vakalevu saka i Caumatalevu, matadra saka na gone turaga na Tui Macuata. Sa ciqomi saka na kamunaga na kena ibalebale. Ciqomi saka na kena yalo vakaturaga, sa maroroi saka tiko mai kina na loloma ni vanua ena sigalevu vinaka nikua. Sa vaqarai saka tiko vua na Kalou me sobu saka tiko na kena veivakalougatataki. Kalougata saka tiko na loma ni matanitu levu o Viti. Ra kalougata na turaga peresitedi. Ra liga qaqa saka tiko na kena dauniveiqaravi ena kena matabose lawa. Sauyawa saka tiko na cagi ni yabaki. Ra kalougata saka tiko na itokani. Sokotaka saka tiko mai na waqa ni veiqaravi ena vuku ni siga vinaka nikua. Kalou ni noda veiqaravi ko Jiova, ka musu tiko e domoda na kena ivua, sa noda iliuliu tawamudu ga na Karisito. Mana. E dina. Tataba saka yani. Na kamunaga saka e levu, waliu, waliu, waliu. Ei, do, am do, am do, am do. Vinaka saka. Vakamamasu koto na levu matanitu levu Idia. Ko variki na vulagi dokai na siroro vinaka nikua. Lewe na vatu ni vanua qila me laveti riki lako ka tomuru mata. Vatu ni vanua, vatu ni vanua ni matanitu levu o Viti. Matana momo na peresitedi, na dela ni vanua. Caumatalevu, Bolatagane, na matana momo na Tui Macuata. Na kena matanitu e tolu kacukacua era sema ena siga vinaka nikua me ra mai maroraitia na lewe vuravura. Vatu ni vanua, na kei tamana, na veretaki ni vakamamaca ena siga vinaka nikua. Ni takina ni muri na sovia muri lomania. Ibalebale ni vatu ni vo na kemuri vakamamaca vavanua vamomo. Cela na kai tukutuku ga valeke. Me yevu ia drau. Matanitu levu o Idia i vei au ka megi. Kacivi saka tiko na kamunaga vakaturaga. Kamunaga, na kamunaga ni vanua. Na kamunaga ni matanitu. Kamunaga ni matanitu levu e Viti. Na nodra kamunaga saka na ulu ni mada matanitu. Vakalevu saka i Caumatalevu, matadra saka na gone turaga na Tui Macuata. Kamunaga saka tiko mai ni noda matabose lawa. Noda loma ni matanitu, turaga saka na noda iliuliu ni matanitu. Vakalevu saka i Naqoro Vakarua, matadra na gone turaga na Ratu na Tui Navatu. Kamunaga saka ni matanitu vanua e tolu. Maroroi saka tiko kina na noda dabe ena mataka ni siga vinaka nikua. Kena ivakadinadina bula saka tiko. Vakalevu i Navatulevu, na gone turaga na Tui Nadi. Kamunaga na ivakaraitaki ni vakamamaca vakaturaga. Vakamamacataki saka tiko kina na waqa. Sokotaki voli mai na loma ni 12 na yabaki. Ra sa suasua voli mai na lewena. Kabasu saka tiko na kena laca. A veitarai tale saka tiko ga mai na viakana. Kena sagai tale tiko me vakatawai na noa kei na kena maroroi saka tiko na iyau ni vanua. Sa i koya na vosa. Mai tekiduru saka tiko ena mataka nikua ena loma ni tobo levu e dua na rau, mai lutu saka tiko na kena ikelekele ni veiqaravi. Tekiduru ena vuku ni matanitu levu e Idia, mo ciqoma saka tiko na kamunaga, na kena itukutuku rogorogo vinaka. E tukuni saka tiko ni loma ni matanitu levu e Viti. Kena maroroi saka tiko na veivakaturagataki. Ciqomi saka tiko na kamunaga, ciqomi saka tiko na moli, na doka, na vakavinavinaka. Ciqomi vata na kena ivakamamaca vakaturaga. Kei na kena kamunaga, ciqomi levu. Kei na kena itukutuku vakavanua sa serekalitaki levu vinaka nikua. A ciqomi saka tiko na kamunaga na vukudra saka na itokovesi ni matanitu levu e Idia, ra dabe saka tiko e matada. Kei na kena mataivalu vanua, ra vakasorogo saka tiko mai, ra maroroya saka tiko mai, ra lewe ni waqa voli mai ena vuku ni cakacaka mai qaravi saka tiko na noda dela ni vanua. A ciqomi saka tiko na kamunaga na kena ibalebale. Kamunaga sa sere saka tiko mai na loma ni matanitu levu e Viti. Turaga saka na Peresitedi ni noda matanitu, vakalevu saka i Caumatalevu, matadra saka na gone turaga na Tui Macuata. Kei na kena veimatabure vakatini ra sa maroroya saka tiko na idabedabe ni noda loma ni matanitu. E vakadinadina bula saka tiko na noda dabe ena mataka ni siga vinaka nikua. Sa vaqarai saka tiko na kamunaga loma ni matanitu levu e Idia. Kei na kena itikotiko vakaturaga. A vaqarai saka tiko vua na Kalou. Kerea me sobu saka tiko na kena veivakalougatataki. Kalougata saka tiko na nodatou dela ni vanua. Qaravi vinaka na itavi ena loma ni siga vica sa tiko e matada. Levu saka tiko na ivakatawa ni noa ke lesu ena vuku ni cakacaka ni veiqaravi. Rawa vakavinaka saka tu na kena itavi. A noda iliuliu tawamudu saka tiko ga na Karisito mana. E dina, sa taba saka yani. Na kamunaga saka na iyau e levu, a liu, a liu, a liu. Ei, do, am do, am do, do. Naka saka. Era koto mai na matanitu e Viti. Nodra mata na momo na Peresitedi. Era koto mai na Vatulevu. Koya mata koto vu mata na vulagi dokai. Kalougata levu ga na veiliutaki mai na tedina. Aise, kuedina. Excellency, let me thank our Fijian friends for the very warm traditional hospitality that they have extended to me and my entire delegation, all our colleagues and the entire Hindi-speaking fraternity which has assembled here today. This expression of tradition has been so heartfelt, so warm, so sincere. It has really made us feel very, very welcome in Fiji. So, from the bottom of my heart, a very sincere vinaka, a very sincere dhanyavad to all of you. Thank you. A lai sogo na itukutuku. Na itukutuku e lutu tu mai na lequ matanitu levu Idia. Lai vakatala koto mai na matanitu i Viti. I Werelevu, Nakuruvarua, Navatulevu. Me la mai so tu na itukutuku. Na itukutuku ni veivakatekeva momo. Na toba ni vanua Nadi. Kalougata tu levu ga na ni veiliutaki. A masu vasoko tu vua na Kalou me reke tu na cola, lede au na veilomani. Mana. Bau kerekere se bau vakaraitaki saka e dua na ka lailai saka oqo. Na vakaturaga saka tiko na loma ni matanitu levu o Viti. Kena ulu saka ni veiliutaki. Turaga saka na peresitedi ni noda matanitu. Nomuni delanivanua vakaturaga saka i Caumatalevu. Matadra saka na gone turaga na Tui Macuata. Io. Vakaturaga saka tiko ena kena loma ni matabose lawa vakaturaga. Turaga saka na iliuliu ni matanitu. Vakalevu saka ina qoro vakarua. Matadra saka na gone turaga na Ratu na Tui Navatu. Kena ivakavakalesilesi ena loma ni matanitu levu o Viti era maroroya saka tiko mai na waqa vanua ni veiqaravi. Kena itavi vakamatanitu ena vuku ni mataka ni siga vinaka nikua. A rogo oti saka tiko na itukutuku ni matanitu levu o Idia. Ra dabe saka tiko na kena itokavesi ni veiqaravi. Ra liutaka voli saka tiko mai na kena vakaleleci saka tiko mai na iyaubula ni vanua. Sa i koya na vosa ni vanua. A dau tukunikataki saka tiko na icegu ni vanua. Mai lutu saka tiko na kena ikelekele ni waqa ni veiqaravi ena Tobode na Rau. Nodra itikotiko vakaturaga saka na gone turaga na Tui Nadi. Ra cavuta saka tiko na nodra vakavinavinaka ena vuku ni cakacaka vakaturaga qaravi saka tiko ena mataka vinaka nikua. Na cakacaka ni veisauvaki, na cakacaka ni veimaroroi. Ni sa na lomatarotaro saka tiko, sa ra tekiduru saka tiko. Tekiduru saka tiko ena vukudra. Mai lave saka tiko e dua na kamunaga. Ni na vakatataro se kamunaga saka beka ni cava. Na kamunaga sa kasi rua saka tiko na kena itukutuku. Kamunaga saka tiko na nodra vakavinavinaka ena vuku ni veiqaravi levu ena mataka ni siga vinaka nikua. Kamunaga saka na nodra vakavinavinakataka ni butu mawe donu saka tiko na matanitu levu o Viti na kena maroroi saka tiko na itovo, na ivakarau. Maroroi saka tiko na kena ivalavala vakaturaga. Dabe saka tiko kina na mataivalu vanua ni vanua na Vatulevu ena mataka ni siga vinaka nikua. Kamunaga sa nodra itatau tale saka tiko ga vakaturaga. Ena vuku ni soqo lagilagi, ena vuku ni siga vinaka nikua, ena vuku ni vica na siga e tiko matada. Se cava na veika e tuvatuva ki na gauna, ena yaco beka na sota se sega, e tataunaki saka tiko ni vuku ni cakacaka ni veiqaravi, me qaravi saka ena siga nikua. Kila ni matata saka tiko vei kemuni na itukutuku ni tatau ni kamunaga. Tataunaki saka tiko kina e dua na waqa. Sa 133 na yabaki na kena lutu saka tiko na nomuni matasawa. 12 saka na yabaki na kena sokotaki saka tiko mai na itukutuku ni yaubula ni vosa, mai lutu tale na nomuni matasawa me kena isevu ena noda matanitu ena loma ni Pasifika. Levu saka tiko na cagi duidui sa liwava saka tiko na loma ni matanitu. Sa tucake saka tiko ena vuku ni matanitu levu e Idia. Tubera saka tiko e dua na kena kamunaga, a itataunaki saka tiko ni kena kawa bula. Ra sa maroroi saka tiko ena nomuni dela ni vanua vakaturaga. Ra gole saka tiko mai ena mataka ni siga vinaka nikua, ra muri mawe lesu saka tiko mai. Ra muria saka tiko mai na kena ikawakawa vanua. Kena dra veileleci era sa maroroi saka tiko ena nomuni dela ni vanua vakaturaga. Kena kamunaga au sa lave saka tiko. Tataunaki saka tiko ni veigauna vinaka sa tiko e matada. A balabalavu saka tiko na itukutuku ni kamunaga. Na kamunaga ni matanitu, kamunaga ni matanitu levu e Idia. Ra dabe saka tiko na kena itokovesi ni veiqaravi. Ra dabe saka tiko na kena mataivalu. Mai kena tamata meu tekidurutaka saka tiko na itukutuku ni kamunaga. A cokonaki tale saka tiko ga kina na vakavinavinaka ni matanitu. Sa vaqara saka tiko na loma ni matanitu levu e Viti. Ulu saka ni noda matanitu, turaga saka na peresitedi. Vakalevu saka i Caumatalevu. Matadra saka na gone turaga na Tui Macuata. Kei na kena imuri levu, Sosoraki Yatu. Kacivi saka tiko na kamunaga vakaturaga na vatu saka ni vanua, na ulu saka ni noda iyau na iTaukei. Laveti saka na kena itukutuku i valelevu, ra dabe saka tiko na gone turaga na peresitedi, na tama saka ni vanua o Viti, na ulu ni vanua levu ni veiqaravi ena noda vanua. Tavuci saka tale tiko ga na matanitu, na kena liga ni veiqaravi. A ia tu mai rala ni veiqaravi sa tiko saka ena siga saka edaidai. Ena vuku saka ni veitavaki vakavanua vei ira saka na gone turaga na mata ra basika saka tiko mai na vuku ni vanua o Idia. Sa tiko saka ni siga nikua. Kei na itikotiko saka vakaturaga i Caumatalevu vei ira saka na gone turaga. Taukei Bolatagane na Tui Macuata. Gone turaga na iliuliu saka ni matanitu. Koro vakarua vei ira saka na gone turaga na Ratu na kena iTaukei. Au sa cavuta saka tiko ga na matanitu vanua itolu sa cokoti keda vata i Kubuna vei ira saka na gone turaga na Vunivakalotui i Kaba. Burebasaga. Vei ira saka na gone marama bale o Ratu Dreketi na gone turaga na Vunivalu. Matanitu veiwekani veilomani dau vakacabe lotu na matanitu sa na tovata. Kamunaga sa vakamatanisai saka tiko mai. A ivakamalua saka tiko ni siga edaidai na kena draki kei na kena veiqaravi. Sa itataunaki saka tale tiko ga ni lakolako ni waqavesi vakaturaga sa basika saka tale tiko ga mai, tu saka na itavi se vo me na qaravi. Sa nanumi me sa sobu rawa saka na itatau ena siga edaidai. Ena kena rokovi saka tiko ga na ivalavala vakavanua ni vanua o Viti. I tudei saka tu ga ka dei saka tiko vakavatu. Ciqomi saka tiko na kamunaga e rokova kei na doka ena kena ivalavala. Qaravi saka na siga edaidai. Sa tu na veiwekani mai makawa ena vanua saka o Idia kei na vanua vakaturaga o Viti. Ia ni tudei saka tu na kena ivalavala, ra basika saka tiko mai na mata ni vanua o Idia, dua saka na nodra isevusevu. Dua saka tale ga na kamunaga me ra dusia saka tiko ni ra rokova tu na vanua o Viti kei na kena ivalavala ni veivakaturagataki sa vakavinavinakataka saka tiko vakalevu. Dei saka tu ga vakavatu na noda veiwekani me vaka na gaunisala. Sa buki saka tiko kina na ucu ni kamunaga, na vacu saka ni vanua kei na bukuna me vakaraitaka saka tiko. Veiwekani sa tiko ena keda maliwa. Mai vei ira na wekada era liu saka mai na siga saka edaidai, era basika tiko mai na kena mata me ra ivakadei tiko ga ni veiwekani sa tiko rawa. Sa laveti na kamunaga na kena itukutuku vua saka na noda Kalou bula. Sobu saka tiko na nona vakacegu, na nona veivakalougatataki. Kalougata saka tiko na mata ra basika saka tiko mai na siga edaidai. Na kena itikotiko saka vakaturaga mai Idia, ra vakaca saka mai na noda lomalagi me ra mai vakadei saka tiko ni vanua ni siga nikua. Sa ra dabe saka tiko na gone turaga na peresitedi. Dabe saka tale tiko ga na kena veiwekani, ra tiko saka na gone turaga iTaukei kei na Vatulevu, na gone turaga na Tui Nadi, kei na kena veiwekani vakadra sa tiko saka ena edaidai. Kalougata saka tiko na siga vica sa tiko me na mai tutaki na kena itavi, dei vakavatu saka tiko na noda veiwekani. Ratu, vakavinaka na inakinaki ni nomuni basika saka tiko mai na siga edaidai. Sautu saka tu na vanua ena loloma. Qai noda iliuliu vata saka tiko mada ga o Jisu Karisito. Mana. E dina. Na taba saka mada. Kamunaga saka e levu, ka liu, ka liu, ka liu, ka liu. We, do, amudo, do, amudo, do. Vinaka saka. Sa vakamomoi na matanitu o Idia. Mo Matariki na vulagi dokai. Qi sa lai vakatala mai na matanitu i Viti. I na tama ni vanua. Edra mata na momo na peresitedi. I na ledra dela ni vanua. I Caumatalevu edra mata na momo na Tui Macuata. Na kea dela ni yavu Tetelagi. I Bolatawane na siga nikua. Edra mata na momo na Peraiminisita i na qoro varua. Edra mata na momo na Tui Navatu. Qi lai vakatala mai Were Levu i na Vatulevu. Edra mata na momo levu na Tui Nadi. Qi lai vakatala mai Were Levu i Kubuna, edra mata na momo na Vunivalu na Tui Kaba. Were Levu i Burebasaga, ledra i nono na lewe tu levu na Ruku Tui Dreketi na momo na Vunivalu. Na matanitu qoaqoa na Tovata. Na kea laulau ni masei va. E sa mai cuku galu, qara sa mai vota mate. I na itavi me ra mai qaravia tu. I na dela ni vanua i Viti raraba, me yacovi na siga nikua. A rukotai, na gauna di tu leqa ke, du vataba i vuaru o Dukaduma. Me ti mai kova rewa na siga nikua. Sa oti na kena dela ni gauna kei na senitiuri. A mai qaravi kei na cakacaka ni lovolovo. Veisukaki. A tetere leqo na matanitu me mu mai kova nikua. Me mutu mai vulagi dokai leqo ena bose koya. Sa mai lave na vatu ni vanua le muri tatau. Sa mai vatakele na vatu ni vanua. Sa ne kogi na ke muri vasuka. Na ivatale ina siga nikua. Na itatau era koya na tu qoaqoa. Miri qai lesu na siga nikua. Muru koya ni tavira kina na moromoro muru la. Muru kau tovo. Me rawa ni dei koto na veivakalougatataki na vanua o Viti. Me rawa ni rewa kei na kalougata na siga roaroa. O Bolatagane sa kova na siga nikua. Na lewe cina sa tekivu udre. Me vata kei Viti qai na vuravura. Se o cei na tawane. Se o cei o siro. Me vuetia na matanitu me qoravia na itavi na siga roaroa. Ni sa vanuinui la na vatu ni vanua se o qai mai lave na siga nikua. Muru qai lomania na kei tukutuku. E rewa mai na videle na yavomo sa uru. Na kei tukutuku. E cele ga valeke. Na lequ matanitu Idia ina momo koya gi. Kacivi saka tiko na kamunaga vakaturaga, kamunaga na kamunaga ni vanua, na kamunaga na kena itukutuku vakavanua sa rogo, sa maroroi saka tiko kina na dabe ena siga vinaka nikua. Kamunaga na ivakatale vakaturaga, se ra vakaturaga saka tiko mai na loma ni matanitu levu o Viti. kena itikotiko vakaturaga, na kena ulu saka ni veiliutaki. Vakalevu saka i Caumatalevu, matadra saka na gone turaga na Tui Macuata. Na nodra kamunaga saka tiko na vanua na Vatulevu, gone turaga na Tui Nadi. Na kena mataivalu vanua ra sa maroroya saka tiko na vanua o Viti ena siga vinaka nikua. A ka levu saka tiko na vakavinavinaka. Sa ciqomi saka tiko na kamunaga na kena ibalebale. Tou kalougata saka tiko na turaga. Kalougata saka tiko na ilakolako lesu ena loma ni matanitu levu o Idia. Maroroi kedatou saka tiko na itukutuku ni kamunaga. Qai soti kedatou vinaka saka tiko na kena wa. Maroroi kedatou vakavinaka saka tiko na kena itukutuku. Me cava saka tiko na itavi ena loma ni siga tolu tiko e matada. Rawa ni da dau maroroya saka tiko e dua na ka me rau veisoli saka tiko kina na matanitu veitacini e rua ena loma ni veigauna vinaka sa tiko e matada. Sa lave saka tiko na kamunaga vua na Kalou bula. Kerea me sobu saka tiko na kena veivakalougatataki. Kalougata na matanitu veitacini e rua. Kalougata na itikotiko vakaturaga. Kalougata na matanitu vanua e tolu. Levu tiko na veigauna vinaka na kena maroroi tiko na veika o tamata ena noda loma ni matanitu. Taqa vakavinaka tiko e domoda na kena maroroi saka tiko na kena itavi. Da veitauriligataka saka tiko yani me yacova ni cava na yabaki. Dei saka tiko na itikotiko vakaturaga. Sa noda iliuliu tawamudu saka ga na Karisito mana. E dina. Sa taba saka yani na kamunaga saka e levu, waliu, waliu, waliu. Ei, do, amdo. Amdo. Vinaka saka.